Дӕ бон хорз, Роман. Гас цӕут! Уазӕг Хуыцау уазӕг! Уазӕг ирон адӕмы кадджын уыди. Мӕнӕ мӕнӕ сӕмбӕлдыстут, мӕ амондджын у чакаккӕны мидӕмӕ рацӕут, цӕхх къӕбӕрӕй сфынджын кӕндзыстӕм. Уӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Сӕрӕнзилгӕйы хъӕуы. Ам ӕрцардыстӕм 1957 азы. Ӕнӕуый та дӕн Тырсыгомӕй, мӕнӕ Къопкӕй хонынц уырдыгӕй. Уым зын фадат разындис, мах уыдыстӕм бирӕ бинонджын бинонтӕ. Ӕмӕ хӕхбӕсты цӕрын тынг зын уыдис ӕмӕ уӕд бинонтӕ мӕнӕ ам ӕрынцадысты. Мӕ уыдер мӕ ам цӕрӕм. Скъола дӕр, астӕуккаг скъола дӕр ам каст фӕдӕн. Стӕй бацыдтӕн университетмӕ ӕмӕ фӕдӕн физико-математический факультет. Ӕмӕ мӕ уырдыгӕй арвыстой ахуыргӕнӕгӕй Советский скъоламӕ. Уым акуыстон иу рӕстӕг, стӕй ма уӕд мӕнӕн нӕхи Зилгӕмӕ раивтой скъолайы директорӕй. Махӕн фӕкуыстон бирӕ азты дӕргъы, цалынмӕ пенсийы рацыдтӕн, уӕд. Ныртӕккӕ та мӕнӕ уӕддӕр бинонты дарын хъӕуы, ӕмӕ зӕхх мын ис, ӕмӕ зӕххы куыст кӕнӕм, фӕндзгай гектар нын у, ӕмӕ дзы нахтор тауӕм, куы дзы мӕнӕу байтауӕм, алы хабӕрттӕ. Ӕмӕ уыцы хабӕрттӕ фыдӕбон кӕнӕм. Хъыгагӕн, фарон канд мах нӕ, фӕлӕ дӕсгӕрттӕ дӕр иу фсир дӕр нӕ систой тыллӕг. Уымӕн уый афтӕ рауадис, ӕмӕ адӕймаг быдыры тыллӕг куы нӕ сиса, уӕд ӕм ӕфтиӕгтӕ дӕр кӕцӕй цӕудзысты. Фӕлӕ ацы аз уый зӕгъӕн нӕй, ацы аз фӕхуыздӕр ис. Ӕмӕ ахӕм хабӕрттӕ кӕнӕм. Мӕнӕй та у не скъӕт. Ам раздӕр дзы бирӕ фос дардта. Мӕм йе дзаг уыди мӕ дзы иу фӕндзай сӕр дӕр уыди, фылдӕр дӕр. Фӕлӕ ӕртӕккӕ холлӕгтӕ дӕр зынаргъ сты. Ӕмӕ сӕхи уырыссагау зон себя не оправдывают. Фӕлӕ уӕддӕр адӕймаг хъӕубӕсты куы цӕра, уӕд хъуамӕ исты дара. Мӕ мӕнӕ адон родтӕй балхӕдтам, мӕ сӕ схастам, йе сын цӕуы афӕдз мӕрдджытӕ. Ӕмӕ хорзӕй схастой, ӕмӕ адӕймаг ӕхцахъуаг фӕсты хабӕрттӕ, уӕд дзы ӕвӕццӕгӕн мӕ уымӕ мӕ дзы дӕр акӕнӕм. Ахӕм хабӕрттӕ кӕнӕм. Уӕртӕ нӕм фале та ис мӕнӕ бырынчъытӕ кӕй хонынц, уыдон дӕр, ахӕмтӕ дӕр дарӕм. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фосӕн хӕринаг куы нӕ лӕг цӕмӕй хӕссы. Ӕмӕ сын мах рагацау бацархайӕм, дӕлӕ нын Кӕрдзыны хъӕуы зонгӕ ис, ӕмӕ уым ныккӕрдӕм хос, тюковатӕй скӕнын ӕмӕ йӕ сласӕм ӕмӕ сӕ йӕм ӕрбацӕттӕ кодта. Уӕртӕ нӕм цӕхӕрадон дӕр бирӕ тюктӕ амади. Уӕдӕ нӕхимӕ загътон, зӕххытӕ дын ӕрмимӕ уырдыгӕй нахтор ӕртонӕм ӕмӕ ӕрцӕттӕ кӕнӕм, ӕмӕ уӕд цӕмӕй нӕ зымӕг ӕнцонти арвитӕм. Бинонтӕ скодтон. Мӕ бинойнаг у Хадыхъаты йӕ ном хуыйны Залинӕ. Мӕн мады ма балӕвар кодта фондз сывӕллоны. Хъыгагӕн, иу дзы йӕ цард ахицӕн ис, лӕппу Валерик хуынди, фӕлӕ иннӕ бон ницы у. Йемӕ уӕддӕр фӕсивӕд баззади, уыдон мӕхи сывӕллӕтты хуызӕн уарзын, алы хабар дӕр сӕ фарсмӕ вӕййын, уымӕн ӕмӕ цы уӕлдай у, цы мӕ лӕппу, цы уыдон. Куыд фӕзӕгъынц, сывӕллон, дам, мыд у, мыды чыргъӕд у, сывӕллон сывӕр та мыд у, ӕмӕ уый адджындӕр у, ӕмӕ уыцы ныхӕстӕ раст сты. Ахӕм хабӕрттӕ кӕнӕм. Уӕдӕ йӕм сыхбӕсты дӕр цӕрӕм, сыхбӕсты дӕр иу бинонты хуызӕн сты. Раздӕр афтӕ уыди, хорз сыхагӕн аргъ нӕй, уымӕн ӕмӕ уый фсымӕр ивы. Цӕмӕн афтӕ зӕгъӕн? Уымӕн ӕмӕ фсымӕр ӕппынӕдзух дӕ фарсмӕ нӕ уыдзӕни, сыхаг та кӕдфӕнды дӕр дӕ фарсмӕ ӕрбалӕудзӕни. Уый у фӕдисон, уӕлдайдӕр та адӕймагыл зиан куы рцӕуы, уӕд йӕм йӕ фарсмӕ чи рбалӕууы, фыццагдӕр йӕ сыхаг. Йемӕ сӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд, алкӕмӕн дӕр ӕз бузныг дӕн, мӕнӕ куы зӕгъӕм, мӕныл уыцы хабар цыдис, ӕмӕ алы хатт дӕр мӕ фарсмӕ уыдысты, алы хъуыддаджы дӕр. Йемӕ сӕ цӕрӕнбон бирӕ дӕр сын сӕ циндзинӕдты, хорздзинӕдты куыд бафидон, Хуыцау ахӕм арфӕ ракӕнӕд. Охай, кӕмӕ ис, кӕд командировкӕйы дӕ, куы нал зыныс. Дӕумӕ зиантхӕй не рбадзырдтой? Нӕ дӕм ничи дӕр ӕрбадзырдта? Нӕ. Чи фӕзиан? Казик Алхӕсты кӕстӕр лӕппу. Ницы фехъуыстон, нӕ зон, кӕд нӕхимӕ загътой. Телевидениемӕ. Скажи, не сфидаудзынӕ? Махимӕ сфидаудзынӕ. Рацу, рацу, адӕм феной. Алыбон гасу, сиахс, хорз сиахс сымыр нымад вӕййы. Темӕ нӕ, нӕ рох кӕныс, амондджын ут, дзӕбӕх у. Гыццыл ӕфснайддӕр куы айкӕм, уый хъӕуы. Хъӕуыхицау нӕм ис Бызарты Аслӕнбег, цӕрӕнбон бирӕ уыд. Иу срок дӕр ма кусы, нӕхи хъӕуккаг лӕппу мӕ тынг арӕхсы, кусы, цыдӕр хабӕрттӕ кӕны, кӕстӕртӕн дӕр площадкӕтӕ аразы, фӕндӕгтӕ, светтӕ скодта. Фӕлӕ уый фаг нӕу, ӕвӕццӕгӕн. Хъӕуккаг цард алчидӕр зоны. Хъӕуы адӕм ӕрмӕстдӕр цӕрынц сӕ фосы тыххӕй. Хозяйство дарынц ӕндӕр уымӕн хъӕуы ӕндӕр скусой ӕмӕ азмӕлын нӕ быдыртӕ иунӕг куыргом фермертӕ сты. Адӕм тыхцӕрдтӕ кӕнынц ма сӕ фос дӕр ауӕй кодтой, уыдон сӕ цӕмӕй дарой дарддӕр, цӕмӕй сӕ хӕссой, уый сын нӕй. Нӕ та хъӕуы мидӕг бынтон ӕдзӕллаг хъӕу не сты, зилгӕ рагӕй дӕр ӕгъдауджын хъӕу сты, цӕхгӕ бӕрдӕттон, уазӕгуарзаг. Уӕддӕр раздӕр сыхбӕстӕ куыд ӕмгом уыдысты, ӕртӕккӕ афтӕ зӕгъӕн нӕй. Ӕртӕккӕ уыцы ӕмгомдзинад чи уый сӕфы, мынӕг кӕны. Раздӕр иу афтӕ уыди, ӕмӕ сыхбӕстӕ ӕмбырд сты ӕмӕ-иу сихор дӕр, ӕхсӕвӕр дӕр рахъуыддаг дӕр иумӕ кодтой. Ӕртӕккӕ рӕстӕг куыд ивы, афтӕ уыдон дӕр ивынц ӕвзӕрырдӕм. Германы, зӕгъӕм, Джоргуыбайы бӕрӕгбон, тӕккӕ Джоргуыба нал хуыйны, хуыйны Уастырджимӕ кувӕн къуыри. Ӕмӕ иу хатт афтӕ уыди, мӕ ахӕм хӕдзар нӕ уыди, мӕ кусарт ма кӕна. Стӕй-иу афтӕ нӕ уыди, мӕ ма фӕхона. Не ррӕджы уыди уыцы бӕрӕгбон, мӕ зынгом зӕгъын. Ӕмӕ иуӕй-иу мӕ хонӕг барвит, мӕнӕу цӕугӕ дӕр не рбакӕндзӕн. Уый афтӕ у, ӕз дӕм нӕ бацыдтӕн, мӕм ды дӕр ма рбацу. Мӕнӕ иудзинад хӕлы. Фыдӕлтӕ нын цы фарн ныууагътой, уый хъуамӕ махмӕ нӕ кӕнын ма бауадзӕм. Адӕймаг бӕрӕгбон уый тыххӕй не скӕны ӕмӕ мӕнӕ бахӕра, баназа. Хӕргӕ мӕ нуазгӕ адӕймаг кӕдфӕндӕр кӕны, фӕлӕ мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, мӕнӕ чындзӕхсӕвы дӕр, ӕнӕуи дӕр цины хъуыддаг дӕр, цӕхх къӕбӕрӕй саходын, уый ард бахӕрдӕй уӕлдай нӕу. Ӕмӕ ома адӕм кӕрӕдзиуыл бӕтгӕ кӕны. Цӕххмӕ къӕбӕр адӕмы иу зондыл ӕфтауы, хӕстӕг сӕ кӕны кӕрӕдзимӕ. Мӕ уыцы хабӕрттӕ чи сты, уыдон куыддӕр сӕ хуыз ивын райдыдта. Ӕмӕ уый махӕн амонды хос нӕу. Ацы площадкӕ сывӕллӕттӕн арӕзтӕн, сыхбӕстӕн мӕнӕ фаллаг сыхӕй дӕр ӕм ӕрбацӕуынц. Ам мӕнӕ Ӕхсар лӕппу Германджыгӕй цӕрӕнбон бирӕ уыд. Йӕхицӕн хӕсыл банымадта, Йо саразын, ахъуыды кӕнут, ам бирӕ ӕхцайы фӕрӕзтӕ схардз кӕнын хъуыди. Ӕмӕ кӕстӕртӕ адӕм куы бацӕуынц, уӕд кӕддӕриддӕр сын ӕнцон вӕййы, сӕ рӕстӕг рӕсугъдӕй ӕвдисынц. Ӕмӕ канд ацы площадкӕ нӕ сарӕзта, фӕлӕ уӕхӕдӕг ын уыд мӕ телхъӕдты, уым дӕр рухс ауагъта. Емӕ кӕд уый размӕ ӕхсӕвыгон ам зоны дӕр тӕккӕ алы дӕр вӕййы рухс. Ма качели ӕрбадӕм, кӕд ӕрбадыстӕм, уӕд. Мах зӕронд лӕгтӕ стӕм ма. Стӕй нӕрыгон мотор мысӕм. Хъӕуы ӕмгон хъӕу. Уымӕн ӕмӕ хер ахӕм дынджыр хъӕу дӕр нӕу, фӕлӕ хъӕуы зӕгъӕм, исты зиан уыди, уӕд разилынц ам, мӕ иу дӕр ӕмбырд вӕййынц, уӕдӕ уӕхӕдӕг дӕр уыдысты, куывды дӕр куыд уыди, къохы дзуар дӕр, цин дӕр тынг ӕмгом адӕм сты. Ну, алы хъӕу дӕр ис ӕгъдаухалджытӕ, ӕмӕ уыдон уыйбӕрц не сты, фӕлӕ фылдӕр зилгӕ, афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ фӕзминаг хъӕу алы хъуыддагӕй дӕр цыма саразын хъӕуы. Алчи дӕр хорз цардмӕ бӕллы. Ӕмӕ дзы Ерманӕн нӕ хъӕухицау куы райдыдта кусын, ног хъӕухицау. Уӕд уый ӕртӕ спортплощадкӕ сарӕзта кӕстӕртӕн. Мӕнӕ кӕдӕй федтат, уӕлӕ центры дӕр уым качелитӕ скодта. Германӕн ма куы уаид, мӕнӕ хилдасӕн теттын нын куы уаид, аптекӕ нӕм куы уаид, алы хъӕу дӕр йӕ аптекӕ, цӕмӕй адӕймаг уӕлӕ Беслӕны хъӕутӕ горӕт йеддӕмӕ сӕ хеудӕттӕ нӕм куы уаид, ӕнӕуи нӕм мӕнӕ медсестратӕ кӕй хонынц, медицинон хотӕ, уыдон кусынц, уыдон алы хъуыддаг дӕр. Еу цы аптекӕ йеддӕмӕ нӕм куы уаид, йеддӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ афтӕ зӕгъӕн нӕй, что хъӕуы ницы ис, хъӕуы ис алцыдӕр, фӕлӕ хеудон хъуаг куы уаид, хъуыстам ӕмӕ уыдонмӕ фӕлдӕр кӕниккам, уӕд ахъаззаг уаид хорз. Раст ма мӕнӕ мӕхи къаммӕ бакастӕн афтӕ. Федта йӕ базидӕн? Абад нӕ фарсмӕ. Дӕхи гыццыл аирхӕфс. Дӕ ргом бонтӕ ӕрымыс. Качели куыд архайдтай? Йӕ фӕсивӕд хабар та афтӕ у. Ой канд Зилгӕйы нӕу, фӕлӕ Ирыстоны дӕр. Уымӕн ӕмӕ мӕнӕ махӕй зонӕм, махӕн демографион уавӕр хӕрзтӕй нӕ уый. Уымӕн ӕмӕ нӕ сыхаг республикӕты ис, уыдоны нымӕц фылдӕрӕй-фылдӕр кӕны, махӕн та къаддӕрӕй-къаддӕр кӕны. Цӕмӕн? Фыдӕлтӕм афтӕ уыди, ӕмӕ цӕмӕй хъуыддаг бакодтаид лӕппу, уый тыххӕй хъуамӕ ирӕд бафыстаид. Ирӕд та уыди зынаргъ, ӕмӕ йӕ бон бафидын нӕ уыди, ӕмӕ-иу загъта, уӕд ирӕд бакӕсон, ӕмӕ-иу фӕсарӕнтӕм ацыди. Ӕмӕ-иу афтӕ уыди, ӕмӕ-иу уым баззади. Йе та-иу базӕронд и. Мӕ мӕ зӕрондӕй цӕмӕ хъӕуы уый? Ӕмӕ табу Хуыцауӕн ирӕды ӕгъдау чи ист ӕрцыди. Фӕлӕ ӕртӕккӕ рӕстӕджы дӕр куысты бынӕттӕ хорз не сты, фаг не сты. Гъер мӕнӕ ӕз ӕргом зӕгъын, мӕнӕ мӕ внук ахуыр кӕны сельхозы. Мӕ сӕрды ацыди дӕлӕ кӕдӕмдӕр ӕмӕ уым бакуыстам, йӕ капек уымӕн ӕмӕ студент у ӕмӕ йӕм хца бирӕ хъӕуы. Ӕмӕ ахӕм хуыздӕр фадӕттӕ куы уыдырдӕм ацыдаид, Ӕз государствӕйы фыдкой нӕ кӕнын, иу дӕр нӕ кӕнын, фӕлӕ цы ис, мӕ цы уынын, уый кӕнын. Ӕмӕ цы кусӕн бынӕттӕ нӕй, хъӕуы мидӕг уӕлӕ нӕм кооператив ис, фӕлӕ нӕ хъӕуы цас фӕсивӕд и, уырдӕм уыйбӕрц кӕцӕй бацӕуст, уыйбӕрц ӕм ӕхца дӕр кӕцӕй. Ацӕуынц ӕмӕ кусынц чи Бестаны, чи горӕты, фӕлӕ уый дӕр фаг нӕу. Ӕмӕ ахӕм фадӕттӕ хъӕуы саразын заводтӕ гӕдыныхӕстӕ цӕмӕ кӕнын, нӕхи цӕмӕ сайӕм, нӕ къухы нӕ бафтдзӕн. Фӕлӕ хорз уаид, бынӕттӕ сын куы уаид, уымӕн сӕ сусӕг кӕнӕм, иуылдӕр дзурынц, ӕхца, ӕхца куы раттын, свечкӕйы къопп дӕр аслам ӕнӕхца ничи ратдзӕн. Ӕмӕ йӕ загътон, цӕмӕй фӕстӕмӕ хъӕутӕм рацӕуид хи куысты бынатмӕ, куысты бынат цӕмӕй скӕнӕуӕд заводтӕ хъӕуы, ӕндӕр хабӕрттӕ дзы хъӕуы, ӕмӕ чи сӕ сараздзӕн, иры нӕхӕдӕг нӕхи куы сайӕм, уӕд цӕмӕ хъӕуы, нӕ рауадздзӕн нӕ къухы. Уымӕн ӕмӕ государствомӕ дӕр, ӕвӕццӕгӕн, уыйбӕрц хабӕрттӕ нӕй, ӕмӕ алы хъӕуы дӕр завод сараза. Стӕй горӕты цас заводтӕ уыди, ӕмӕ уыдон сӕ фылдӕр нӕ кусынц. Мах ӕй нӕ зонӕм, ӕмӕ кусгӕ куы нӕ кӕнай, уӕд мызд кӕцӕй хъуамӕ райсай. Дон, свет, уыдон тыххӕй зӕгъдзӕн, уыдон махмӕ регулярно уырыссагӕй зӕгъон, мӕнӕ Аслан райдыдта базарты кусын. Мӕ уый размӕ дӕр перебойтӕ уыди, фӕлӕ ӕртӕккӕ алы бон афтӕ нӕ уыди, мӕ мӕнӕ дон ма уарзгӕ. Уӕлдайдӕр та сӕрдыгон. Сӕрдыгон дон тынгдӕр хъӕуы, уымӕн ӕмӕ сӕ цӕхӕраты дӕр фӕливад кӕнынц уый тыххӕй. Ӕмӕ ӕз нӕ уыди, мӕ иууылдӕр сты, куыд ӕмбӕлы, афтӕ фауырхӕссӕн сӕ нӕй, фӕлӕ ма лӕг цы зӕгъа, йер афтӕ вӕййы, мӕ мӕнӕ уынгты ма ноджыдӕр сеттӕ куы уа, цӕмӕй ӕхсӕвыгон рухс уа, уый тыххӕй. Ӕмӕ ууыл дӕр Аслан чи бакуыста, уӕхӕдӕг ӕй федта, центральный куы рацӕйдзысты, уыдон столбатӕ сӕвӕрдта, уым уыди. Фӕлӕ уымӕн дӕр, ӕвӕццӕгӕн, йӕ къух нӕ амоны, фадӕттӕ куы нӕ уа, фадӕттӕ, уӕд адӕймаг цы акӕна, мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, маргъӕн базыртӕ куы нӕ цӕмӕй стӕха. Ӕмӕ йе уыцы хъуыддӕгтӕ ӕнӕуи тынг удуӕлдай фыдӕбон кӕны, алы хъуыддӕгтӕ дӕр скъоламӕ дӕр бацӕуын, кӕд ӕй федтат, уӕд ахӕм фӕндаг скодта ӕмӕ дзы фондз-ӕхсӕз машинӕйы кӕрӕдзи фарсмӕ бацӕудзысты. Спортплощадкӕ сарӕзта, алы хъуыддӕгтӕ дӕр кӕны, йӕ цӕрӕнбон бирӕ зын арфӕ кӕнын. Вот это здание для голубей. Первый этаж, второй этаж, полный там баллоны езагу. Это его богатство, афтӕ зӕгъӕн, он дам. Саби ма куы уыдтӕн, уӕд мӕ фыд дӕр, стӕй мӕ хистӕр ӕфсымӕртӕ дӕр бӕлӕттӕ дардтой. Гъемӕ сӕ ӕз дӕр бауарзтон. Ӕмӕ нӕм уыдон сты, ӕмӕ адӕймагӕн, куыд фӕзӕгъынц, мӕсты кӕнын дӕр зоны исты. Мӕ уырыссаг куыд загъта, снимают стресс, зӕгъгӕ. Адӕймагӕн истӕуыл куы смӕсты вӕййы, уырдӕм бацу, ӕмӕ уыцы маст сӕхимӕ айсынц. Стӕй сӕ адӕймаг уарзы. Мӕ сӕ раздӕр ӕддӕмӕ дӕр рауагътон, ӕмӕ-иу тахтысты, фӕлӕ ӕртӕккӕ цӕргӕстӕ чи сбирӕ сты, ӕмӕ куы рауадзӕд, дзы иу 5-6 ахӕсдзӕни. Ӕмӕ уӕд загътон, ӕз цӕргӕстӕн дӕр мӕ цӕттӕ нал уадзын. Фӕлӕ сӕм афтӕ зилын мӕ бон цы уый, мӕ адӕймагы зӕрдӕйы циндзинад хӕссынц. Мӕнӕ фӕза уырыссаг куы цагъта голубь, символ мира, зӕгъгӕ, сабырдзинад нысан кӕнынц. Адӕймаг йӕхи амондджыныл нымайдзӕни уӕд, ӕмӕ фыццагдӕр йӕ амонд куы ссара, чи йӕ хъӕуы, уыимӕ сӕ амонд куы ссарой ӕмӕ сӕ цард куыд ацӕуа, хорзӕнӕг сын куыд рацӕуа. Дарддӕр канд уынӕй, фӕлӕ ма йын ис ноджыдӕр ӕмгӕрттӕ, чызджытӕм, подругӕтӕ, лӕппутӕм, лӕппутӕ. Ӕмӕ бирӕвӕрсыг ныхас у амондджын. Ӕмӕ хӕудӕттӕ куы уа, сты хорз цот сын куы рацӕуа, хорз зӕнӕг сӕ цотӕй разы куы уой. Ӕрӕджы иу газеты кастӕн, мӕ дзы афтӕ уыди фыст, лӕгмӕ, дам, ус бахъуыддаг кодтой ӕмӕ, дам, сӕ зӕнӕг рацыди, стӕй цасфӕнды куы цӕра, уӕддӕр гыццыл фӕзӕронд сты, мӕ ус йӕ рухсдон йӕхицӕн ис, лӕгмӕ баззадис. Лӕг баззадис, ме мкастысты мӕ афтӕ у, адӕймаг уже куы зӕронд ӕмӕ куыстхъом куы нӕ, уӕд сӕ хӕдзар мидӕг дӕр ӕмдӕр цӕстӕй кӕсыс. Мӕхицӕй нӕ зӕгъын, фӕлӕ зӕгъын. Ӕмӕ уӕд афтӕ бакодтой, ме уӕлӕ дон пристрой чи ме уӕлӕ дон дам ӕй баластой, афтӕ дӕр нӕ загътой, мӕнӕ райсут ме, ома мӕнӕ куыд эгон зӕгъын, бахатыр кодтой, за такое сравнение къӕблайы пӕрстӕ кодтой. Уый дуар бахоста ме бакодтой, мӕ дзы 7 аз фӕцарди. Стӕй йӕ цард йӕхицӕн и, ме мбацыдысты ӕмӕ кӕнынц мӕ сын уым хӕдзар хицау зӕгъы, 7 азы кӕм уыдыстут, кӕдӕм ӕй кӕнут? Мах алы чи амӕлы, уымӕн йӕ хабар скӕнӕм куыд нывыл афтӕ. Ам та куыд рауади? Уыдон йӕ акодтой уый тыххӕй, цӕмӕй сабӕттаг не рымбырд вӕййы, мӕ уыцы сабӕттӕгтӕ цӕмӕй сӕ дзыппы сбарой. Ӕмӕ уым хицау чи уыди, уыцы адӕмы раз бауайдзӕф кодта. Мӕ афтӕ куы нӕ кӕнӕм уайдзӕф, уӕд уый раст нӕу. Уымӕн ӕмӕ ахъуыды ма кӕ, ӕз сывӕллоны тыххӕй схастон, мыггагмӕ нӕ цӕрдзынӕн, мӕ мӕ ахӕрӕты бон уый хъуамӕ мӕн ӕгъдау кӕна, мӕ мӕ сӕркъулӕй нӕ, фӕлӕ мӕ буцӕй арвита ме нусон дунемӕ. Ме уыцы хабӕртты адӕймаг кӕны, фӕлӕ се ппӕтӕн сӕ къух не бафтынц. Йӕ афтӕ куы зӕгъон, уӕд мӕхи намондыл куыд банымайон, мӕнӕ иу намонд хабар уын ӕрцыди, загътон мӕ лӕппу, фӕлӕ фондз сывӕллоны кӕмӕн ис, стӕй сӕ куыдӕй зӕгъон, мӕ зӕнӕг чи сты, уыдон мыл афтӕ ныууыдысты, мӕ мӕ къуыри ӕртӕ хатты ма фенуй, зӕгъгӕ, уымӕн уӕвӕн нӕй. Уӕдӕ мӕнӕ йӕ хъӕубӕсты мидӕг дӕр нӕ зӕгъӕн скъолайы директорӕй фӕкуыстон, бирӕ фӕсивӕды сахуыр кодтон. Мӕ дзырдтӕ къахӕмтӕй сӕ зонгӕ дӕр нал бакӕнӕм, фӕлӕ мӕ куы фенц, уӕд мын тынг бацин кӕнынц, мӕн раст цыма сӕ фыдтӕн афтӕ. Уӕдӕ зианы мидӕг дӕр, цин мидӕг дӕр, алы хъуыддаджы мидӕг дӕр иу ахӕм адӕймаг нӕ разындзӕн, мӕнӕн афтӕ нӕ зӕгъдзӕн, мӕнӕ мын ӕвзӕрдзинад бакодтай. Хӕдзӕрттӕ нӕ сараздзӕн адӕймаг, фӕлӕ сӕ хъуамӕ халгӕ дӕр ма фӕкӕна. Мӕнӕ дзыхӕй тыххӕй у, ӕмӕ хъуамӕ дзурын зонай, мӕ макӕй зӕрдӕхудты бацӕуай, гӕнӕн ма амалӕй уый. Ӕмӕ ӕз афтӕ зӕгъын, цыма амондджын дӕн, афтӕ кӕсы.